كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ТӀаккха хӀара кхоалгӀа дарс ю вай Манзуматул Байкъуния. الحديث الصحيح аьлчахь севцира вай. الحديث الصحيح, сахьихь долу хьадис. فها هو قد بدأ المنظومة بأول نوع من أنواع علوم الحديث. ХӀинца йолийна цо, فها هو, хӀара ю-кх иза боху санна. ХӀара ду-кх иза хьадису сахьихь. Цо шен манзумат йолийна дуьххьара хьадисан дакъошах дакъа хьахдарца. وهو, и муьлха дакъа ду? الحديث الصحيح. Сахьихь долуш долу хьадис ду-кх иза. ЦӀена хьадис олу вай, тӀаккха бух болуш хьадис олу. ТӀаккха сахьихь долу хьадис аьлчи, вайн девзаш ду-кх иза. فذكره, хьахадина цо и навӀ. ثم ذكر معه حده وتعريفه. Цул тӀаьхьа и хьадисан, и хьадис сахьихь хьахдо цо, цунна царна цунна таӀриф хьахйо цо. الذي, иштта таӀриф ю иза, يميزه عن غيره من الأنواع. Эцу таӀрифца цо и хьадис дакъа кхечу дакъошах хьакъастош, хьабилгалдеш. فقال, цо элира: أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. أولها боху цо, يعني أن أول أنواع الحديث التي سننظمها, аьлчи дуьххьара хьадисан дакъошах вай долор дерг, вай назмехь далор дерг, هو الحديث الصحيح, иза сахьихь долуш долу хьадис ду иза. ثم أتى بحده, цул тӀаьхьа цу сахьихь долчу хьадисан определение, цуьнан билгалдаккхар, таӀриф хьаялайо цо. ويتبين من هذين البيتين, хӀокху шина байтах вайна билгалдолу, шина байтах билгалдолу, اللذين, иштта ши байт ю и шиъ, اشتملا, шаьш шимма чулаьцна, على حد الصحيح, сахьихь бохучун определение, цуьнан таӀриф. أن الحديث الصحيح هو, ткъа цо чулаьцнарг хӀун ду хьуна аьлча, я вайн билгалдолуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, шина байтах, сахьихь долу хьадис и хилар, الحديث الذي اجتمعت فيه خمسة شروط. Иза шехьа пхиъ бехкам вовшахкхетта долу хьадис ду-кх иза. Пхиъ бехкам шегахь болуш долу хьадис ду-кх иза. الشرط الأول, дуьххьара болу бехкам, اتصال الإسناد, санад зӀе хӀоттаелла хилар ду-кх иза, Делан Элчанна тӀе, صلى الله عليه وسلم, хьалакхаччалца иснад хьалавоьдуш хилар ду-кх иза. الشرط الثاني, шолгӀа болу бехкам хьадис, сахьихь долчу хьадисан, سلامته من الشذوذ. Шузузах и хьадис цӀена хилар ду-кх иза. Шузуз, хьадису шаз, иза вай дуьйцур ду. Иза вай дуьйцур ду. ХӀинца дукха ца Ӏаш. КхоалгӀа болу бехкам سلامته من العلة. ТӀаккха сакхтах и хьадис маьрша хилар ду иза, цӀена хилар ду иза. الشرط الرابع, кхоалгӀа болу, аьлча биалгӀа болу бехкам, عدالة رواته. И хьадис дуьйцуш болу передатчикаша, и хьадис хьалуш берш, церан Ӏадалат хилар ду иза, уьш тешаме хилар ду иза. الشرط الخامس, кхоалгӀа, аьлча пхоьалгӀа болу бехкам, ضبط رواته. И хьадис дуьйцуш болу и передатчикаш, церан дабт, церан эс, церан память дика хилар ду иза, уьш гал ца бовлар ду иза, хьадис дуьйцучу хенахь гӀалат ца бовлар ду иза. И пхи бехкам шегахь берг, цунах хьадису сахьихь ду. الحديث الصحيح. واعلم, хьуна хаалахь, رحمك الله, АллахӀ хьоьх къинхетам бойла, ووفقك لرضاه, АллахӀ шен реза хиларе хьо нисвойла, أن كل شرط من هذه الشروط الخمسة, тӀаккха хӀинца вай хьахийна долу эцу пхи бехкамах хӀора бехкам а, يمثل نوعا من أنواع الحديث، بل أنواعا. Цо хӀора эцу бехкамо хьадисан цхьацца дакъа представлять до хьуна цо боху. بل أنواعا, ай, мелхо дакъош а до боху. يلزم الباحث دراسة كل نوع منها على حدة. Цундела Бахьис, хӀинца муьлхха цхьа бахьс еш верг, тӀаккха я Ӏилман, я хьадисан тахриджа гӀерташ верг, я хьадис билгалдаккха гӀерташ верг. Цунна тӀехь ду хьуна хӀора, хӀинца вай хьахийна долу и хӀора дакъа, цо Ӏам дар Ӏала хьида аьлча по отдельности. حتى يتمكن من تحقيق شرطه في الحديث الصحيح. И Ӏам дан хӀунда деза цо? Цунна и хьадис, сахьихь хьадисангахь и бехкам бу аьлла, эцу хӀуманга и кхачархьама, и бехкам эцу хьадисехь бу аьлла, эцу хӀуманга и кхачархьама. وسيأتي الناظم رحمه الله على أكثر هذه الأنواع. ТӀаккха дукхах долу и хьадисан навӀаш, и хьадисан дакъош, хӀо назимо, Байкъуниса хьахор а ду иза. ХӀунда ليميز حد الصحيح من غيره. Сахьихь долу хьадис хьакъаста сахьихь доцучух. إلا أننا سنتكلم عليه هنا على سبيل الإجمال. Делахь вай хӀокхехь, хӀинца хӀокху меттехь, على سبيل الإجمال, доцца хьахор ду. Сахьихь долу хьадис, цу хьокъехь къамел дийр ду вай. ХӀунда حتى نتصور حد الحديث الصحيح جيدا, вай сурт хилийтархьама, сахьихь хьадис бохучунна, цунна определение. Дика цунна сурт хилийтархьама, вай коьртачохь цхьа представление хилийтархьама, доцца хьахор ду вай боху. فمثلا, масала, للتحقق من شرط اتصال إسناد حديث ما, цхьана хьадиси иснад, и хоттаелла ю аьлла, и бехкам хилийтархьама, и бехкам билгалбаккха, я цу бехкаман тӀекхиа, لا بد من دراسة مبحث التمييز بين الإسناد المتصل من غير المتصل. И бехкаман вай тӀекхиа ца Ӏамийча, ца дича ца долчух ду хьуна, Ӏама ца деш Ӏа бакъо йоцучух ду хьуна. И необходимо боху, необходимо. ТӀаккха Ӏамада, хӀун Ӏамада? التمييز بين الإسناد المتصل من غير المتصل. ХӀоттаелла йолу иснад, إسناد متصل. ТӀаккха хӀоттаелла йоцуш йолу иснад, Делан Элчанна тӀе, صلى الله عليه وسلم, хьалайоьдуш йолу иснад, إسناد متصل. ТӀаккха иза и иснад йоцург, и къасто Ӏамо деза хьуна. وللتحقق من سلامة هذا الحديث من الشذوذ. Иштта и хьадис шаз хиларх маьрша ду аьлла, и цу хӀуманна тӀекхерхьама Ӏамо деза хьуна. لا بد من دراسة الحديث الشاذ. Масалан, хьадис шаз дац аьлла хьо лууш валахьа, тӀаккха хьадису шаз Ӏамо деза. И хӀун хьадис ду? ТӀаккха ومتى يكون الحديث شاذا, маца хуьлу и шаз, и хьадис? ومتى يسلم من الشذوذ, я шузуз шех йоцуш маьрша маца хуьлу и хьадис аьлла, и Ӏамо деза хьуна тӀаккха боху. وللتحقق من كون الحديث سالما من العلة لا بد من دراسة نوع الحديث المعلول. Нагахь санна хьо хьадис Ӏамо гӀерташ валахь, шех Ӏиллатах, шех цхьа цамгар, цхьа сакхтах, цхьа гӀалатлонах, и хьадис маьрша ду, дац, эцу хьадисехь и гӀалат ду, дац аьлла, хьо тӀекхиа лууш валахьа, хьуна тӀехь ду хьуна Ӏамадар тӀаккха, ша и хьадисул маӀлул муьлха ду дан мукъане а. بل وأيضا الأنواع التي تتعلق به. Мелхо кхин а тӀехь ду хьуна Ӏамадар цу хьадисул маӀлулца хоттаделла долу дакъош Ӏамадар. مثل, масалан, مضطرب, مدرج, مقلوب бохуш долу хьадисаш санна, и хьадисан дакъош санна. وهكذا في باقي شروط الحديث الصحيح. Иштта кхидӀа диссина долу хьадисан бехкамаш массо а иштта Ӏамо дезаш ду хьуна. Масалан, عدالة الرواة, ضبط الرواة, уьш иштта Ӏамо дезаш ду хьуна. Цундела, хӀинца и хӀора вай цундела лакхахь аьлларг ду цо дуьйцуш дерг, вай элира, أن كل شرط من هذه الشروط الخمسة يمثل نوعا من أنواع الحديث. ХӀинца хӀора цу хьадисан дакъошах, цхьацца хьадисан дакъа, хӀора цу хьадисан бехкамах, эцу бехкамо цхьацца хьадисан дакъа чу лоцу хьуна. Масалан, цо элира: اتصال الإسناد. ТӀаккха хьадисул муттасил муьлха ду хаа деза хьуна. سلامة من الشذوذ, элира цо. ШолгӀа бехкам хьадис сахьихьи, шолгӀа болу бехкам. ТӀаккха хьуна хаа деза хьадису шаз муьлха ду, и маца хуьлу, и муха хуьлу. ТӀаккха سلامة من العلة, элира цо. КхоалгӀа болу бехкам. ТӀаккха хьуна хаа деза ша хьадисул маӀлул муьлха хьадис ду. ТӀаккха Ӏиллат муьлха ю, и цунна тӀе муха кхуьу. ТӀаккха боьалгӀа болу бехкам, عدالة رواته. ТӀаккха иза хаа деза хьуна, маца хуьлуш ву и рави, цунна Ӏадил маца хуьлуш ву иза, я таӀдил маца луш ю цунна Ӏелам-наха, хьан елла цунна, хьан тӀаккха жархь йина цунна. И дерриге хӀума хаа дезаш ду иза. Цундела бохура цо иза. ХӀинца вай хьахийна болу и пхи бехкам а, эцу пхи бехкамо хӀокху цхьацца хьадисан дакъа представлять до цо. ТӀаккха цхьацца хьадисан мелхо дакъош элира цо. ХӀунда аьлча, масалан, хӀара кхола болу бехкам саламату минал Ӏилла бохуш долчо, масийтта дакъа чу лаьцна-кх цо. Хьадисул маӀлул чу лаьцна цо, цул тӀаьхьа цуьнца хоттаделла долу дакъош чу лаьцна цо, муттариб, мудраж, макълуб. ومما ينبغي الانتباه له أيضا, иштта тидам бан безаш болу, тидам тӀе бахийта безаш долу хӀуманах ду хьуна, أن بيان حد نوع ما من أنواع الحديث يختلف عن طرق إثبات هذا الحد. Так, цхьа хьадисан определение, цхьа хьадисан дакъа, цхьа кеп, цуьнан определение билгалъяккхар цхьаъ ду, амма и определение, и хьадис определение, и тӀечӀагӀъяр, и подтвердить яр, иза кхин хӀума ду хьуна боху. Иза кхин хӀума ду, цунна тӀебоьдуш болу некъаш кхин агӀо ду. Масалан, ахь хӀинца элира-кх вай хьадиса, сахьихь долу хьадис и мила ду элира цо. Назимс: أولها الصحيح وهو ما اتصل, ما اتصل, цхьа бехкам бу-кх иттисал. إسناده, то есть санад муттасил хилар ду, шена юккъехь цхьа а сакът, инкъитаӀ йоцуш. ولم يشذ, шолгӀа бехкам бу, шаз хила дезаш дац и хьадис. أو يعل, я маӀлул хила дезаш, Ӏиллат йолуш хила дезаш дац шегахь иза. يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. ТӀаккха боьалгӀа, пхоьалгӀа бехкам а, хьадис дуьйцуш верг Ӏадил хила веза, тӀаккха дабт, тӀаккха эс дика долуш хила веза иза. Ша санна волчунна тӀе а товжуш, шел лакхахь верг иштта а волуш, цаьргара хьалуш долу хьадис ду иза, элира цо. ХӀинца и хьадис иштта билгалдаккхар цхьа хӀума ду. Цуьнан определение билгалъяккхар цхьаъ ду боху цо. Амма хӀинца и определение тӀечӀагӀъяр, тӀечӀагӀъеш и определение подтвердить деш долу некъаш, и уже кхин хӀума ду. Цу некъаш кхечахь ду, хьадис шаз Ӏамо деза. Цул тӀаьхьа хьадисун Ӏилла Ӏамо деза, хьадисун маӀлул. И Ӏилла маца хуьлуш ю уьш. ТӀаккха кутубу Ӏилми Ӏилалил хьадис Ӏамо еза, деша деза. Цул тӀаьхьа руваташ, масалан, жархьан ва таӀдилан хӀора рави хьажа веза. Иштта и некъаш кхин хӀума ду хьуна боху цо. Определение билгалъяккхар цхьаъ ду, амма и определение подтвердить яр, и подтвердить яран некъаш и кхин хӀума ду. فهذه مسألة وتلك مسألة. ХӀара масъала цхьаъ ду, то есть определение билгалъяккхар, а важа кхин хӀума ду хьуна боху. ينبغي ألا نخلط بينهما, цундела там болуш ду вайна, эцу юккъехь вай вовшах и ши масъалат эцадар. فلو قلنا مثلا, вай масалан аьлча, الحديث الصحيح هو الذي توفرت فيه شروط ما. Вай боху масалан, сахьихь долу хьадис иза шегахь иштта, иштта цхьа бехкамаш вовшах кхетта, цхьа бехкамаш шегахь болу хьадис иза хьадисун сахьихь ду боху вай. То есть и пхи бехкам вай хьахийна болу, и пхи бехкам шегахь берг иза сахьихь хьадис ду боху вай. فهذه قضية تختلف عن كيفية إثبات هذه الشروط في الحديث ما للحكم بصحته. ТӀаккха хӀинца и хьадисан иштта билгалдаьккхина, и хьадис шегахь хӀара бехкамаш берг и сахьихь хьадис ду аларра, и случай башха ю хьуна боху, иза кхета, и цхьа случай ю, иза башха хуьлуш ю хьуна боху. ТӀаккха и шуруташа, и бехкамаша утвердить дарх. Эцу кепаха кхечу агӀор хуьлуш ду хьуна, масалан, цхьа сахьихь долчу хьадисна хьукм ахь далар, хӀара хьадис сахьихь ду аьлла, и сахьихь хьадис, и сахьихь хилар, и сахьихь долу бехкамаш цуьнгахь бу аьлла, и билгалдаккхар и кхин некъ бу. وكذا الكلام في عدالة الرواة, иштта, масалан, и цепочкаш, уьш тешаме хилар некъахь оза ду хьуна. فهذا يختلف عن السبيل إلى إثبات العدالة. Масалан, ахь рави Ӏадил, ахь тешаме волу рави, иштта, иштта, иштта шегахь бехкамаш берг ву алар цхьаъ ду, амма цхьа билггал цхьа рави хьа а лаьцна, масалан, Зухри, хьа а лаьцна и рави сикъа ву, масалан, аьлла, и сикъа хилар доказать дарра, подтвердить дарра, иза кхин некъ бу боху цо. Масалан, вай аьлча, إذا كنا قد عرفنا الصحابي, вай, масалан, сахьаби определение ели вай, и мила ву аьлла билгалваьккхина, بأنه, мила ву боху вай сахьаби, من لقي النبي عليه الصلاة والسلام مؤمنا به ومات على الإسلام. Иза Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу Делан элчанца цхьаьнакхеттарг ву иза, цуьнца ийман диллина а волуш, ислам дин тӀехь велла а волуш. То есть бехкамаш бу вай кху определение. Дуьххьарниг сахьаби хила везаш волу дуьххьара бехкам, Делан элчанца цхьаьнакхетта хила везаш ву иза, шолгӀа бехкам цуьнца ийман диллина хила везаш ву иза, кхоалгӀа бехкам, эцу ийман диллина, эцу тӀехь кхелхина хила везаш ву иза. فهذه مسألة تختلف عن مسألة كيفية إثبات صحبة فلان من الناس للنبي صلى الله عليه وسلم. Цундела и хӀинца иштта и определение ялар и цхьа хӀума ду, амма цхьа хьенех динчунна, цхьа нахах цхьа хьенех динарг и Делан элчан сахьаби ву аьлла, и подтвердить дарра, и подтвердить баран тӀебоьдуш болу некъ и кхин хӀума ду боху, и кхин Ӏилма ду, и кхин масъалат ду. أعني, аьлча суна лууш дерг боху: كيف تثبت أن هذا الرجل بعينه لقي النبي مؤمنا به ومات على الإسلام. Суна лууш дерг хӀун ду боху? ХӀинца цхьа хӀокху стагана цхьа билггал цхьана стагана, билггал цхьа определённо цхьана стагана и Делан элчанца цхьаьнакхетта, цуьнца ийман диллина а волуш, бусулба дин тӀехь кхелхина а волуш аьлла, иза определить дарра, и муха дийр ду ахь? Вот и ду шена лууш дерг боху цо. И подтвердить муха дийр ду ахь? هذا له طرق ليس هذا موضعها. ТӀаккха и подтвердить дарна, иштта и подтверждение ярна, шен Ӏилман некъаш бу вахьа баьхкина, тӀаккха и некъаш буьйцу меттиг яц хӀара боху. وهكذا, иштта кхидӀа а ду. فتنبه لهذا, эцу хӀуманна тидам беш хилалахь. Цундела ахь цхьа определение ялар цхьа хӀума ду, хӀуманна. Цхьа определение ялар цхьа хӀума ду, амма и определение подтвердить яр цхьа определённый стагехь, цу тӀебоьдуш болу некъаш иза кхин хӀума ду. Цундела цхьа сахьаби ахь боху, иза ма определение ели вай. Сахьаби иза Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гинарг ву. Цуьнца ийман диллина а волуш, ислам дин тӀехь кхелхинарг ву иза. Иза билгалдаьккхи вай. Амма цхьа хьенех дина цхьа хьалеци вай, масалан, ТӀалхьа, масалан, хьалеци вай. И ТӀалхьа Делан элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаьнакхеттий? Ма тарих йоьшу вай, хьовса вай, хӀа, цхьаьнакхетта иза. Цуьнца цхьаьнакхеттачу хенахь муъмин хиллий иза, цуьнца ийман диллина хиллий иза. Иза хьан толлуш тӀаккха Ӏелимнаха аьлларг цу хьокъехь билгалди вай, тарихе хьовсуш тӀаккха, кутубу тараджим хьовсуш, хӀа, муъмин хилла иза. Ткъа бусулба дин тӀехь веллий иза, ткъа хьовса вай, цунна дӀакхалхар. ДӀакхелхи, масалан, бусулба волуш. И хӀинца, масалан, и вай бина болу некъ, и цхьаъ ду, амма определение ялар, и определение билгалъяккхар иза важа ду боху цо. Цундела эцу юккъехь путаница хила ца еза боху цо. يقول الناظم, тӀаккха хӀокху Байкъунис боху: وهو ما اتصل إسناده. И сахьихь долу хьадис муха ду? وهو ما اتصل إسناده. Иза шен санад, шен цепочка хоттаделларг ду-кх иза. ТӀаккха ما معنى اتصال سند حديث ما؟ Цхьана хьадисан, масалан, цепочка хоттаделла ю цунна бохуш дерг, цунна хӀун маьӀна ду? И хӀун боху ду цепочка цунна хоттаделла ю бохучун маьӀна? معناه, цунна маьӀна: أن كل راو من رواة الإسناد قد تحمل، أعني أخذ وتعلم الحديث إسنادا ومتنا من شيخه الذي فوقه في السند. Цунна маьӀна ду хьуна боху, хӀора передатчик, эцу цепочкан юккъехь волу хӀора передатчик ву а, قد تحمل, تحمل олу, масалан, хьадис Ӏилма дуьйцучу хенахь. تحمل боху ду, и хьадис цунна хезна, цо хьадис хьаэцна боху ду иза. Цо и хьадис хьаэцна إسنادا ومتنا. И хьадис цо хьаэцна цепочка агӀор а, тӀаккха и матн агӀор а. من شيخه, шен шайхера. То есть эцу равис, масалан, НафиӀ бу. Иштта тӀора вай, масалан, НафиӀ бохучо хьаэцна Зухри бохуш волчу шайхера, масалан. И Зухри бохуш верг, الذي فوقه في السند, и НафиӀал лекхахь верг ву иза. من غير واسطة بينهما. ТӀаккха цо и хьадис цуьнгара непосредственно, цуьнгара прямой хьаэцна цо и хьадис. Шайна юккъехь цхьа а дона посредник воцуш. Цуьнга охьа а хиъна, цуьнгара цунна шен лергашца хаза а хезаш, хьаэцна цо и хьадис, эцу шен шайхера. بطريقة من طرق التحمل المعتمدة. ТӀаккха цо и хьадис хьаэцна боху, и хьадис хьаэцаран некъашах некъан тӀетевжина олу, некъа царна, المعتمدة, шена тӀетовжа йиш йолуш болу некъа царна. المعتمدة бохуш дерг طرق бохучун сифат ду. وهذا يعني, цунах лууш дерг хӀун ду боху? سلامة الحديث, من سلامة الحديث من وقوع أي سقط في إسناده كانقطاع أو إعضال أو إرسال. Иза, хӀинца и санад хӀоттаделла хила еза бохуш долу, цунах лууш дерг и хьадис маьрша хила дезаш ду, и хьадис цӀена хила дезаш ду, шена юккъара, цепочка юккъара цхьа а передатчик охьавоьжна а воцуш, я хаьдда а воцуш, масалан, юккъехь цхьа обрыв йоцуш, цхьа перерыв йоцуш, я, эр ду цунах. Шен юккъехь цхьа а дона передатчик юккъе а хӀоьттина хьадуьйцуш доцуш, я дона табиӀинчо сахьаби юккъе а хӀоьттина пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадуьйцуш доцуш, я дона подряд шиъ передатчик охьавоьжна а доцуш, масалан, шен юккъехь цхьа а дона цепочкан юккъара передатчик охьавоьжна хила везаш дац иза. ТӀаккха инкъитаӀ, иӀдал, ирсал иза вай дерриге дуьйцур ду, иншааллаху таӀала. ТӀаккха и бохург ду-кх иза иттисалу санад бохуш дерг. Эцу хӀуманашха маьрша хилар ду-кх и хьадис. ومن طرق التحمل المعتبرة والمعتمدة. ТӀаккха хьадис хьаэцаран, хьадис хьаэцаран некъашах, шена тӀетовжа йиш йолуш болу некъашах ду хьуна, أن يكون الراوي قد أخذ الرواية بالسماع المباشر من شيخه في مجلسه. ТӀаккха цу некъашах хӀинца и Ӏелим нах, эцу вайна хӀара хьадисаш хьаделла болу Ӏелим нах. И вайна и хьадисаш цара хьадалар, и хьадисаш цара Ӏамадар, и хьадисаш цара хьаэцаран некъаш тайп-тайпана ду. И хӀора некъ шена тӀетовжа йиш йолуш бух болуш ду уьш. Цу некъашах ду рави хилар, передатчик хилар, ша хьадис хьаделла и цепочка цо хьаелла хилар, بالسماع المباشر من شيخه في مجلسه. Шен шайхера цуьнан мажлисехь цуьнгара хьаэцна хила дезаш ду-кх цо иза. Цунна хаза а хезаш, шен лергашца хаза а хезаш, цуьнгара хьадис хьаэцна хилар. وعندما يروي الحديث الذي تحمله سماعا ويؤديه لمن دونه يقول. ТӀаккха иштта и хьадис хаза а хезна непосредственно шен шайхера, шена юккъехь цхьа посредник воцуш, шена и хьадис хаза а хезна, цо и хьадис юха кхечунна дӀадуьйцучу хенахь, цо шел лахара волчунга, масалан, шен ученикашка цо дӀадуьйцучу хенахь, цо олу хьадис дуьйцучу хенахь: «حدثنا فلان». И «حدثنا» бохуш дерг олу цо, и истилахь использовать йо цо. Хьенехчо дийцира тхоьга аьлла. أو я цо олу: «سمعت فلانا», я хьенех динарг, хьенех динарг цо олуш хезира суна, олу цо. أو بالقراءة في العرض على شيخه. Иштта, масалан, хьадис хьаэцаран некъашах некъ бу хьуна, и хьадис цо шен шайхана дӀадешар. وعندما يروي الحديث الذي تحمله عرضا, тӀаккха ша и хьадис шен шайхе дӀа а дийцина. Масалан, цхьа книга хьаэцна, цу тӀера доьшуш ву-кх и шен шайхана хьалха вахийна. Вот и шайхана дӀадийцина цо и хьадис, вукху кхунна мага а дина, кхечарна дӀадийцина, масалан. Иштта цо и Ӏамийна долу, хьаэцна долу хьадис, шел лахара волчунга цо дӀадуьйцучу хенахь, يقول, цо олу: «أخبرنا فلان». Хьенех динчо дийцира тхоьга. Кхузахь «حدثنا» ца олу, «سمعت» ца олу, «أخبرنا» олу. فإن كان مأمون التدليس وله سماع في الجملة أو في هذا الحديث بخصوصه من هذا الشيخ الذي فوقه في الإسناد. Нагахь санна тадлис ярх хӀинца рави, иза тадлис йийр ю аьлла, эцу хӀуманах тешаме ву-кх иза, тадлис йийр йолуш вац-кх иза, масалан. Ӏехор волуш вац-кх иза, масалан, шена хезна а доцушехь хезна аьлла, хьенех динчуьнгара хезна шена эр долуш вац-кх иза. ТӀаккха, в общем, иштта хьадисаш ла а доьгӀуш Ӏелимнахара хьаэцна а ву иза, масалан. Или къаьсттина, хӀинца ша дуьйцуш долу хьадис цхьана шайхера хезна цунна иза боху. Шел лакхахь волчу шайхера хезна цунна иза, масалан, цепочкехь. Цунна мегаш ду, جاز له أن يقول, цунна мегаш ду ала, عن فلان, عن бохуш дерг и ала йиш ю цунна, хьенех динчуьнгара аьлла. أو я قال فلان, хьенех динчо элира, и ала а бакъо ю цунна. ونحكم باتصال السند, тӀаккха иштта вайга хьадийцина хилчи и хьадис, вай эцу хьадисна, эцу санадна, иза санад Делан элчанна тӀе хӀоттаделла ю, тӀаккха нийса ю, олий хьукм до вай. مع عنعنته, цо عن فلان аьллашехь. ХӀунда аьлча цо عن فلان, عن, عن бохуш и дийча хьенех динчуьнгара. Цо шен хезна а ма ца боху. Я ша цуьнга дӀадешна шена магийна а ца, أخبرنا а ца боху цо. عن فلان боху. Цо и عن فلان аьлча сакхте хӀума дац. ХӀунда аьлча тадлис еш волчу равихи вацахь. أما إن كان الراوي مدلسا, делахь хӀокху тидам бан безаш долу хӀума ду. Нагахь санна и хьадис дуьйцуш волург иза мудаллис валахь, то есть وسيأتي معنى التدليس, тадлис бохучун маьӀна хьадогӀур ду, في موضعه, шен меттехь, إن شاء الله. Нагахь санна и мудаллис валахь, то есть шен шайх, масалан, цхьа гӀийла волуш, цхьа передатчик ву хӀокхул лекхахь верг. ХӀокхо Ӏилма хьаэцна верг, хӀокхо хьадис хьаэцна верг гӀийла передатчик ву иза. Цунна тӀетовжа йиш йолуш вац. Цо иза юккъехь вуьтий, цул лакхахь верг чӀогӀа ву, и юккъехь вуьтий, гӀийлениг чӀогӀачуьнгара хьадуьйцу-кх цо, масалан. Иза тадлис ю. Я, масалан, нахана юкъахь гӀараяьлла йолу цӀе я, масалан, гӀараяьлла цӀе ю цунна, масалан, хуьлуьйтур вай Абу Ӏумар аьлла. Кунья ю-кх цунна гӀараяьлла. Эггара гӀараялаза нахана юкъахь кхин цӀе ю цунна, масалан, Абу Яхья аьлла. Вот и нахана юкъахь гӀараяьлла йолчу цӀе хьаоьций, масалан, Абу Яхьяс дийцира тхуна, я عن أبي يحيى олий хьадуьйцу цо عن бохуш, масалан. Я Абу Яхья нахана иштта гӀарвар вевзина а вац иза. Иза тадлис ю, масалан. То есть иза тадлис йоцуша, иштта мудаллис вац-кх иза. Иза вай лакхахь вийцинарг. Цо عن فلان аьлча проблема яц. Амма и мудаллис валахьа, хӀинца вай дийцина волу белхаша и болх и беш валахьа, فالتدليس يوجب التوقف في الرواية. Цо и дийцина долчу хьадисехьа, цунна риваятехьа, тӀаккха совца деза вай. Цунна тадлисо вай сацарра тӀедожадо вайн. فلا نقبل من المدلس قوله. Иза мудаллисо аьлла долу дош вай къобал ца до, цо аьлча, масалан, عن أو قال, масалан, عن فلان أو قال فلان, и, масалан, цо аьлча, عن أبي يحيى، عن أبي داود, эццехь цо عن бохуш использовать йина и термин цуьнгара хьа ца оьцу вай. أو قال فلان، أو قال فلان وعلان аьлча, эццехь къобал ца до вай иза. ولا نحكم حينئذ باتصال السند. Эцу хьокъехьа цу санадна иза муттасил ю ца олу вай. إلا بشروط ستأتي إن شاء الله تعالى. Шен бехкамашций бай тӀаьхьа хьабогӀур болу, إن شاء الله تعالى. Цундела вайна хии, хӀинца иттисал бохуш дерг, санад хӀоттаялар бохуш дерг, цунах лууш дерг хӀун ду, хии вайна. والعلماء يشترطون, Ӏелам наха бехкам хӀоттабо, условие хӀоттайо, اتصال السند للحكم بصحة حديث ما. ТӀаккха и хьадисан санад хӀоттаелла хиларра, иза бехкам хӀоттабо цара сахьихь долчу хьадисе. То есть муьлхха цхьа хьадис сахьихь ду ала, дуьххьара и хьадис сахьихь ду ала бехкам бу, и цуьнан хьадис иттисал хилар. Иза дуьххьара бехкам бу. ХӀунда, لأن السند غير المتصل سقط منه راو لا نعلم حاله وقد يكون ضعيفا. ХӀунда аьлча санад, масалан, хьайийцина вайн, цхьа цепочка хьайийцина вайн. И цепочка юккъара цхьа гӀайрул муттасил, то есть хӀоттаелла яц и цепочка. Цу юккъара, масалан, цхьа передатчик охьавоьжна, охьавоьжна боху ду, лаьтта кхетта боху маьӀна дац иза. То есть и цепочка юккъара цхьа дӀаваьлла. Цхьа юккъехь витина, через одного уже хьадуьйцуш ву иза передатчик, масалан, цхьа. Вот и Ӏад витина волу цара и рави, цара юккъе витина волу рави, цуьнан хьал вайна ца девза боху. وقد يكون ضعيفا. ТӀаккха хила там ма бу боху иза, юккъехь висина волу иза рави, я юккъехь витина волу и рави, гӀийла хила там бу иза. Вай цепочка юккъехь цхьаъ Ӏад а витина, через одного, через двух вай хьадис хьадийцчи, юккъехь витина волу цхьаъ шиъ, и шиъ гӀийла хила там ма бу. Цундела и хьадис санад муттасил хила еза, цхьаъ юккъехь висина а воцуш. Масалан, فلو تحمل راو ما, масалан, цхьана передатчико хьадис хьаэцча, حديثا ما, цхьа хьадис, муьлхха цхьа хьадис хьаэцча, عن علي, Ӏелигара, масалан, масал далош ву иза. وعلي, масалан, Ӏелигара аса хьадис хьаийци. Суна Ӏели волчу тӀе а вахана, цуьнгара хьадис хези суна. وعلي أخذه من محمد. Ткъа Ӏелиса, ас шегара Ӏилма хьаэцна волу, хьадис хьаэцна волу Ӏелиса, и хьадис хьаэцна Мухьаммадера. فلو حدث بالحديث وقال, масалан, хьадис дуьйцучу хенахь цо аьлчи, حدثني علي عن محمد, Ӏела, масалан, ас боху, соьга Ӏалис дийцира Мухьаммадера Ӏелас дийцира. كان ذلك السند متصلا. И санад муттасил ю. То есть и санад хӀоттаелла ю. Ас Ӏелигара дуьйцуш ду, Ӏелас Мухьаммадера дийцира бохуш. أما إن قال, амма ас аьлча, عن محمد, Мухьаммадера дийцина, أو قال محمد, я Мухьаммада элира. Ӏела юкъахь витира ас. Хотя ас Ӏелигара хьаэцна ду иза, а Ӏелас Мухьаммадера хьаэцна иза. Ас Ӏела юкъахь витина, Ӏелас хьадийцина соьга а ца олуш, ас сразу Мухьаммадан тӀе волуш ву-кх со. Мухьаммада дийцина соьга аьлча. يكون الإسناد منقطعا. ТӀаккха и иснад, и цепочка уже мункъатиӀ, хаьдда ю. لأنه أسقط عليا من الوسط, хӀунда аьлча юккъера Ӏела ас дӀаваьккхина дела. فالراوي الأول لم يسمع الحديث من محمد. И хӀинца дуьххьара волу рави, масалан, со веара-кх ас. Дуьххьара волу передатчик суна, иза Мухьаммаде хьадис хезна ма дац суна. فلا يصح إسناده. ТӀаккха и иснад, и цепочка, иза сахьихь яц хьуна. ХӀунда? لاختلال شرط الاتصال في سنده. ХӀунда аьлча хьадис бехк, и санад хӀоттаелла хиларан бехкам боцан дела цигахь. И бехкам эшна болан дела. И бехкам хӀун бу? Юккъехь шен цхьа а ваха везаш хила везаш вац цу санад юккъера. فإذا كان العلي ضعيفا ضعف الإسناد لضعف راويه. Масалан, и ас хьадис дийцина волу Ӏели, ас юкъахь витина волу Ӏели, масалан, иза гӀийла ву-кх, то есть хьадис Ӏилманехь гӀийла ву-кх, я память дика яц цунна, я тадлис еш ву иза, масалан. И бахьана долуш хьадис, цуьнан иснад гӀийла лоруш ю, цуьнан цепочка гӀийла лоруш ю. وإذا كان ثقة, амма и тешаме ву-кх Ӏели, فلم يكن عدم ذكره في الإسناد علة في الحديث. И хьадис, масалан, хьадийцина волу Ӏели, сикъа ву иза, тешаме ву иза. ТӀаккха Ӏелам наха цуьнгара хьадис хьаэца мегар ду аьллачара, ву иза гӀийла вац боху цара иза, тӀаккха сикъа ву боху цара иза. Ну, ас и Ӏела юккъехь витина-кх, всё равно иза гӀийла а воццушехь. Мухьаммадера сразу хьадийцина ас и хьадис. И иштта далахь, эцу санадана, эцу санадехь цхьа а дона Ӏилла яц хьуна боху цу хьадисехь. И хьадис тӀаккха сакхте лоруш дац хьуна. Ас и хьаха ца вичи, хӀунда аьлча ас хьахийчи, хӀума хийцалур дац цигахь, амма ас юккъехь витина-кх, Ӏела юккъехь витина ас. Сразу Мухьаммадера хьадийцина ас. ТӀаккха Ӏелам наха теллира-кх и цепочка. Царна хии Мухьаммад суна гина а воций. ТӀаккха цхьа кхечу агӀор тӀекхиъна ас Ӏелигара и хьадис диций. Ну, Ӏели тешаме ву ас юккъехь витинчохь. ТӀаккха и хьадис ас юккъехь витинера аьлла, и цуьнан иснад гӀийла лоруш яц. ХӀунда аьлча ас юккъехь витинарг тешаме верг волун дела. И ала гӀерта иза. هذا إذا عرفنا أن الساقط هو علي. Иза маца ду боху, хьадис Ӏиллат лоруш дац, хьадисехь нагахь санна ас юккъехь витинарг тешаме валахь. Иза ду боху, нагахь санна вай юккъехь витинарг, юккъера ваха вежарг, иза Ӏела валахь. لكن, амма делахь, иза тидам бан беза. إذا لم نكن نعرف اسم هذا الساقط ولا عينه، فكيف نعرف حاله؟ Масалан, ас Ӏела юккъехь вити. ТӀаккха Ӏела ас юккъехь витина, и тешаме ву а ца хаьа, я тешаме вац ца хаьа, я гӀийла ву а ца хаьа, я гӀийла вац ца хаьа. ТӀаккха вайн цуьнан хьал муха девзар ду? Цуьнан хьал довзийла ма дац, вай ас юккъехь витинарг мила ву хууш ца хилча. ТӀаккха وقد يكون ضعيفا. Масалан, наггахь гӀийла хила там ма бу ас юккъехь витина волу Ӏела, масалан. لا يحتج به, шеца далил ца лоцуш. فالساقط في الإسناد أمره مغيب. ТӀаккха ас юккъехь витина волу иза Ӏели, масалан, цуьнан хьал хӀинца вообще девзаш а дац иза. Цуьнан хьал, цуьнан болх къайлабаьккхина бу, масалан. ولذا, цундела, لا يكون الإسناد مقبولا حتى يعرف حال هذا الساقط. Цундела иснад иза къобалйийр яц боху, иза тӀеоьцур яц, и юккъехь витина волчун хьал довзалц. И девзинчул тӀаьхьа нагахь санна тешаме хиллехь хьаоьцур ду, тешаме ца хиллехь хьадис къобалдийр дац, я тешаме хилла, я ца хилла ца хилчи, тӀаккха къобалдийр дац. وأنه ثقة يحتج بحديثه. Вайн цуьнан хьал довзалц къобалдийр дац, вай и хьадис доьшург тешаме хилла, шен хьадис тӀетовжа йиш йолуш, шеца далил лаца йиш йолуш цуьнан хьадис, вай дийцина долу хьадис царна. فحينئذ يقبل خبره. Иштта хиллехь, тӀаккха цуьнан хьадис къобалдийр ду. ومن هنا, тӀаккха кхузара, тӀаккха Эс тӀетевжина боху санна эр ду вай. ندرك, вай тӀекхуьу, вайна хаьа, أن شرط الاتصال فرع من شرطي العدالة والضبط. ХӀинца санад хоттаелла хила езаш ю элира вай. Хьадиси дуьххьара болу бехкам и санад хоттаелла хила езаш ю аьлла. ТӀаккха иза санад хоттаелла хила езаш ерг, и хӀун ду билгал а даьккхира вай. И бехкам, иза Ӏадала ва дабт бохучун, эцу бехкамах бехкам, цунах цхьа дакъа ду хьуна иза боху. Цунах цхьа ветвь ю хьуна иза боху. وعليه, цу тӀедоьгӀна, فلو أننا تحققنا من أن الساقط من الإسناد من العدول الضابطين لم يكن انقطاع الإسناد مانعا من تصحيح الحديث. Вайна, масалан, вай тахькъикъ йича, вай тӀекхиъча, ваьхьа ваьжнарг санад юкъера, иза тешаме волуш, من العدول, тешаме волчарах, الضابطين, ша гӀалат волуш воцуш, шена эс дика долчарах иза хилчи, и хьадис юккъера ваьхьа ваьжнера аьлла, и ваьхьа ваьжначул тӀаьхьа, и ваьжнарг, именно и хьадис юккъехь виснарг иза вуй вайна хиъначул тӀаьхьа, и хьадис сахьихь хиларх цхьа препятствие яц хьуна боху. ولهذا, цундела, احتج أهل العلم بمرسل الصحابي. Цундела Ӏелам наха сахьабичо ирсал дина долу хьадис хьаоьцу. Масалан, и боху ду, сахьабичо боху, масалан, МуӀавияс боху, масалан боху. МуӀавияс боху. Иштта цхьана стаго дийцира Делан элчанера аьлла. Иза МуӀавияса цхьана стаго, иза и стаг мила ву билгал ца даьккхира МуӀавияс. Вот эцу сахьабичо нагахь санна алахьа, цхьа хьенех динчо элира, я цхьана стаго элира, цуьнан цӀе вайна ца йовзахь, вай иза къобалдо. ХӀунда, لأن الصحابي لا يرسل إلا عن صحابي آخر. ХӀунда аьлча сахьабичо ша санна волу сахьабичуьнгара бен хьадис ца дуьйцун дела. Цунна бен цо ирсал ца йон дела. والصحابة, тӀаккха сахьабаша, كلهم عدول ضابطون, уьш массо а, цхьа исключение, уьш массо а, уьш тешаме а лоруш бу, رضي الله عنهم جميعا, АллахӀ реза хуьлийла царна массарна. وأيضا, иштта, احتجوا بمرسل من لا يرسل إلا عن ثقة. Сахьабаш, цара ирсал йичи, цара, масалан, цхьа юккъехь витина, масалан, цара я цӀе билгал ца йоккхуш хьадийцчи, я цхьа юккъехь витина хьадийцчи, масалан, шега хьадис хьаделла волу сахьабичун цӀе а ца йоккхуш, напрямую пайхамар элира тхо аьлла цо хьадийцчи, проблема яц. Иза дӀадели. وأيضا, иштта боху цо. احتجوا, Ӏелам наха далил лаьцна боху, بمرسل من لا يرسل إلا عن ثقة. Сикъат юккъехь вуьтуш дуьйцуш волчун, дуьйцуш воцучунгара. То есть, масалан, вай далийчи, хьалоцур вай, масалан, примерно боху вай. Хьалоцу вай табиӀи, СаӀид ибн ал-Мусаййиб. Ткъа СаӀид ибн ал-Мусаййибо ша хьадис дуьйцучу хенахь, напрямую Делан элчано элира аьлла хьадуьйцу цо. А СаӀида табиӀинаш ву, цунна Делан элча гина вац. Но СаӀидо цхьаъ юккъехь вуьтуш ву цо, милла валахь, цепочкан. Ну, вайна хаьа СаӀидо юккъехь вуьтуш волу стаг иза тешаме вуйла а хаьа вайна, тӀетовжа йиш йолуш вуйла а хаьа вайна. И иштта далахь, цо юккъехь витинера аьлла, проблема яц хьуна боху. Иштта долу мурсал иза къобалдечарах ду хьуна боху. وبعنعنة من لا يدلس إلا عن ثقة. Иштта, масалан, тадлис еш воцучунгара сикъат волчунна бен, то есть ша тадлис ечу хенахь сикъа волчунна йо цо иза, тешаме волуш волчунна. Цунгара хьадис къобалдеш ду хьуна боху. بضوابط ستأتي في موضعها إن شاء الله تعالى. Ну, иза шен правилашца, шен некъашца ваьхьа дехкина долу, цунна царна къобалдеш ду иза, иза вай шен меттехь дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى. وكذلك يقال, иштта эр ду вай боху, иштта олу, في شرطي السلامة من الشذوذ والعلة. Масалан, бехкам хьокъехь. Вай элира, сахьихь долчу хьадисан бехкамах ду санад хоттаелла хилар, билгалдаьккхира вай санад хоттаелла хилар хӀун ду. Иштта ду хьуна боху хӀокху шина бехкамах. Шаз, Ӏилла. И ши хӀума шегахь хила дезаш дац цу сахьихь долчу хьадисехь. فإن وصف الراوي بكونه ضابطا إنما هو وصف عام. Масалан, вай аьлча цхьа рави, цхьа передатчик иза добит ву, то есть шен гӀалат волуш волчу хьадисехь, эс дика а долуш, я ша юьйцуш йолчу риваятехь, определённый цхьана риваятехь тӀетовжа йиш йолуш ву-кх иза, добит волуш ву-кх иза. ТӀаккха шен память галъяьлла а воцуш, я галволуш воцуш. Иштта, масалан, цхьа хьенех динарг иза добит ву алара, иза общий, Ӏам васф ю иза, вай делларг куц ду иза. أي أنه ضابط لأكثر ما رواه من الأحاديث. То есть, дукха хьолехь цо дийцина хьадисашехь, иштта ду-кх цуьнан хьал. То есть, шена тӀетовжа йиш йолуш волуш, гӀалат волуш воцуш ву иза. لكن هذا لا يمنع من أن يكون قد أخطأ في بعض الأحاديث القليلة. ХӀинца, в общем, дукха хьолехь цо дийцина долу хьадисаш шена тӀетовжа йиш йолуш, гӀалат ваьлла а воцуш хьадийцина ду-кх цо. ХӀинца и дукха хьолехь цо иштта дийцинера аьлла, и бохург дац хьуна, боху цо. Иза цо цхьа кӀезиг долу хьадисашкахь иза гӀалат ца волу боху маьӀна дац хьуна иза, боху цо. ГӀалат волу иза. Цхьадолу кӀезиг долу хьадисашкахь вала таро йолуш ву иза гӀалат. حيث لم يكن ضابطا لها كما ينبغي. То есть и цхьа кӀезиг долу хьадисашна хила ма-веззара добит вацара-кх иза, хила ма-веззара шен и шарт шегахь долуш вацара-кх иза. وهذه الأحاديث القليلة التي أخطأ فيها من وصف بالضبط. ТӀаккха хӀинца и кӀезиг долу хьадисашкахь шегахь гӀалат ваьлла волу иза, шегахь дабт йолуш ву аьлла волу и рави гӀалат ваьлла волу и кӀезиг долу хьадисаш, إنما يستدل على خطئه فيها إما بالشذوذ أو بالعلة. ТӀаккха эцу хьадисашна, эццахь и гӀалат валар бахьана долуш, вай олу эццахь кӀезиг долу и гӀалат ваьлла хьадисашна, хьадис шаз ду олу вай иза, я хьадис маӀлул ду олу вай иза. وحينئذ, тӀаккха эцу хенахь, فهذه الأحاديث التي أخطأ فيها ليس هو فيها بالضابط لها. И гӀалат ваьлла волчу хьадисашкахь иза добит аьлла лоруш вац хьуна. Добит ву ца олу вай цунна иза, и гӀалат ваьлла хьадисашкахь. Кхечу хьадисашкахь цо дийцина долу, кхечу хьадисашкахь дукха хьолехь цо дийцина долу хьадисаш, эццехь добит ву иза, тӀаккха Ӏадала ю цунна, дабт ю цунна. Эццехь и сифат луш ду вай цунна. Амма и гӀалат ваьлла хьадисашкахь луш дац вай цунна. ولا ينبغي أن يوصف فيها بالضبط. Цундела эцу хьадисехь, цо гӀалат ваьлла хьадисашкахь, эцу хьокъехь цунна куцдала бакъо яц вай цунна дабт я Ӏадала цунна ю аьлла, аьлча а дабт цунна ю аьлла. إذ هو غير ضابط لها, хӀунда аьлча цигахь цунна и куц соответствовать до цундела. Цигахь иза во цундела иштта. ومن هذه الحيثية يرجع هذان الشرطان. Цундела эцу агӀор вай и тилчи, хӀинца ши бехкам а, лакхахь вай хӀоттийна болу ши бехкам, السلامة من الشذوذ والعلة бохуш дерг, и шиъ боьрзуш бу хьуна боху, и шиъ а, إلى شرطي العدالة والضبط. Ӏадала ва дабт бохуш долчу хьадисе доьрзуш, эцу шина бехкаме боьрзу хьуна иза боху. ТӀаккха вай, масалан, бехкам кхоъ бу аьлчи, дуьххьарниг иза اتصال السند. Санад и сахьихь хилар ду, аьлчи санад хӀоттийна хилар ду, шолгӀаниг рави, и хьадис дийцина рави цунна, иза عدالة روايته, цунна и рави хьадис хьалуш волчунна иза Ӏадил хила везаш ву. ТӀаккха وضبط روايته, и хьадис хьадуьйцуш верг цунна добит хила везаш ву иза. Иза, масалан, вай кхоъ хьахий-кх вай. И кхоъ вай, шиъ вай хьахийчи, масалан, дуьххьарниг иттисал яр, цул тӀаьхьа Ӏадала ва дабт хьахий вай. Масалан, السلامة من الشذوذ والعلة вай хьах ца йичи, эцу кӀел догӀуш ду иза, всё равно Ӏадала ва дабт бохуш юкъе догӀуш ду иза шиъ. غاية ما هنالك. ТӀаккха кхузахь хӀинца и гур дерг хӀун ду аьлчи, أن وصف الراوي بالضبط هو باعتبارين. ХӀинца цхьана равичунна, цхьа рави, масалан, иза цунна дабт ю боху иза. То есть гӀалат волуш вац боху иза, гӀалат волуш вац, и шен эс дика долуш, память дика йолуш, гӀалат волуш воцучарах ву иза боху иза. هو باعتبارين. ХӀинца иштта, масалан, цхьа хьенех диннарг, иза гӀалат волуш воцуш ву аьлла, масалан, иштта аьлча, и ضبط عام, общий ю иза. وضبط خاص. ТӀаккха общий ю, ТӀаккха конкретизированный ю. مثلا، فقليل الأخطاء في جنب صوابه الكثير هو ضابط من حيث العموم. Масалан, дукха хьолехь шен хьадисаш дуьйцуш верг, дукха хьолехь шен хьадисаш хьадуьйцучу хенахь, иза хьадисашкахь галволуш вац иза. КӀезиг гӀалатонаш бен дац цуьнгахь. Иза общем добит ю-кх бохуш ву, иза дабт ю цуьнан, общем. لكنه, делахь, في هذه الأخطاء القليلة, амма цхьа кӀезиг долу цуьнан гӀалатонаш غير ضابط ву иза. То есть, тӀаккха эццехь цхьа кӀезиг цуьнгара гӀалат яьллачу моменташкахь, эццехь добит лоруш вац иза. Иза ضبط خاص ю. فلا يستحق أن يوصف بكونه ضابطا لهذه الأحاديث التي أخطأ فيها خاصة. ТӀаккха цундела къаьсттина и гӀалат ваьлла долу хьадисаш, цигахь иза цуьнгахь добит ву иза, то есть иза галволуш вац аьлла, и куц цунна дала бакъо яц вай боху. والله أعلم, дика хууш верг АллахӀ ву. Цундела иза хаар коьрта ду. Масалан, цхьана Ӏелам стага ала там болуш ду. Масалан, хьо хьадис дуьйцуш ву. Хьадис доьшуш ву хьо, аьлча хьадис хьадалор руваташ толлуш ву хьо. Общем, ضبط عام елла йолу ахь боху, иштта хьенех динарг, цхьа, масалан, хьалоцур вай цхьа, Абу Ӏумар, масалан. Абу Ӏумар иштта добит ву иза, то есть галволуш вац иза, шен память дика йолуш, тӀаккха галволуш воцучара ву иза. Иза общий, цунна делла хьукм ду. Иза юха, масалан, цхьа кхечу книган тӀехь, цхьа кхин книга йоьшуш ву. Иштта цхьа хьадис хьаделла, и хьадис хьаделла ву Ибн Ӏумара, иза, масала аьлча, Абу Ӏумар, иза дабт яц цунна боху цо. Иза общем яц боху ду цунна, или хӀара именно хьадисехь, цо и цепочка хьаелла йолчу, иза именно и галваьлла волчу цепочкехь яц цунна боху ду иза. То есть ца хила тарло именно эцу цепочкангахь галваьлла иза аьлла. ТӀаккха эцу цепочкангахь галваьлла бохуш дерг, ахь и дабтун хас хьаэцна, цунна дабтун Ӏам ю яц хаа ца хууш, масалан, хӀа, иза слабый передатчик ву, цуьнгара хьадис хьа ца оьцу аьлча, тӀаккха уже гӀалат хуьлу цунах. ТӀаккха гӀалат хуьлу цунах. Цундела коьрта ду иза, хьадис Ӏилмангахь и Ӏелимнехан истилахьаташ йовзар. Церан хьалаш довзар, церан Ӏамал йовзар. Эцу хьокъехь цара шайн истилахьаш муха лело, церан Ӏамал эцу истилахьашца муха ю иза йовзар, цундела коьрта ду иза. ТӀаккха, وقال الناظم ولم يشذ бохуш дерг, иза тӀаьхьо дуьйцур ду вай, إن شاء الله تعالى, тӀейогӀучу дарсехь. Эццехь кхачам бу, والحمد لله رب العالمين.